A lak a a a ding de nan oh khat a Nan ṭang nan ṭang nan tong lai. Kha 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 eh lo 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 eh. Ka hen ka fapa Van Tha Thawng VTT VTT hi upa nih cun kan thei tuk lai lo. Natein artist artist name ah khan VTT ai ti le mah cucu mino deuh lawng nih an theih lai. Hika hin a nu he tu he kan inn ah an um lio te si le ka hin a nu si he a nu ṭuan hai ṭuan tlawmpal ah Chicago lei kir colh ding an si kan inn an van tang ta le mah ruangah cun a fapa hi VTT hi tlawmpal te biaruahnak ka van neih ta la. A ruang cu mah hihi ka rak thei ve lo le nizan nai tan ah khan nizan North America peih ah khan kum tling lo ah khan champion ngah le he champion kan van zoh ta la mu. Ka le khin lang deuh sala lo hram thok ah van zoh ta si la. Kum 17 tang Bualco. Kum 17 tang Bualco ah voi 70 le voi ruknak Lai Miphun Ni 2024 CND Lai Peih Indianapolis. Okay. Se mai he ka fapa sale atu he a voi khatnak kan tonnak se ani he Chicago ah ummi se la tlawmpal te tuzan ah tuzan lei he Tlawmpal te biaruahnak van tuah ka duh. A ruang cu ai rak peihmi zong kha ka thei lo. Le paih ah khan kum 17 ah khan champion a rak ngah le ma kum 17 tang ah khan champion a rak ngah. Cu lawng si lo in anih hi hlaphuah te pawl zong kha rak thiam. Le cu kong he pehpar in khan a si caah khan mino an si. Cucaah cun zeidah ton ning dan a si timi te kha tlawmpal te ruahnak ka van neih ta lai. Atu cu tang zeizat an kai cu? Tu hi tang 11 ka kai lio si. Na nu le na pa min kha hika in theihternak vang kan tuah tuah law toi. Okay. Okay. Atu ka nu min he Tuan Tial tiah an auh nan ka pa min he Ngun Thawng tiah an theih. Tu kha Chicago ah kum zeizat dah nan um cang cu? Atu hi like ka kum like kum 16 kan cang. Kum 16 te. Si si. Atu tan ah khan paih ah khan na rak ra ve le nai pai le mah nai paih lio hrawnghrang te kha cu kan van zoh ve. Le mah kha kha sala a dongh tiang kha ka van mi zoh lo le mu. Mah kha kha hodah si hna ka hei ti ko le nangmah na si kha kan rak thei lo le mah khan hika hin na nu nih khan u ṭuan nih khan herpang phone kan van chawnhnak tu khan a ka van chawnh khan ka fapa pei si cu van ti le mah lawng khan ka van theih kha si le mu. Paih ah champion kum 17 tang ah voi khat champion na van ngah tikah khan kan lawmhpi congratulation mu. Thank you. A voi khatnak nai peihnak na si ma he? Indiana caah cun ka voi hnihnak si cang. Last year Moline ah voikhat kai pai, makhan Milwaukee ah voikhat kai pai ve. So like voi nga voi ruk cu kai pai cang. Oh, rak pai pah ko te. Paih hna te na cawng pah maw? A cawng cu ka cawng tuk lo atu he MM, MMA ke atu Joshua Van nga ṭhuang pawl ke tlawmpal te ka gym ah training tlawmpal te ka tuah le mah training so ah khin wrestling a um ve le paih cu wrestling cu a si pah ko le Ah, si. Mah mah kha si si. Cucu UFC MMA ti bantuk pawl cu na interest pah ve ma? Hmailei ah tuah ding in Joshua Van follow a hnu zul ding phunphai in khapan amah kha kan Laimi ca cun atu ah zohchunh tlak si lo maw? Kan Laimi ca lawng hmanh ah si loin kanmah Kawlram mi aiawh khan cun UFC ah amah kha kan Chinmi nih ai ang kan awh bakmi kha si lo maw pakhatnak. Le kha bantuk kha tuah ding a si. Pawcawmnak ca zongah hmailei ah kan career ca khan a ṭhami thil si lo maw? Sal nih cun kha bantuk ka tuah ding si. Atu zong nai pai le lawmpi mah kha paih sawsawh si lo khan US ram ah cun zeitindah thil kan tuahmi paoh hi kan caah zeidah benefit a um lai timi nilan khan kawl kha hau e. Mah khakha atu kan Lai paih zong na na cawisan pakhat a si. Le sinain atu na van chimmi kha ka van theih tharmi si caah kha kha bantuk lei kha na hman thiamnak ding caah khan maw mah ah khan support kan van pek duh. Atu tan nai paihmi ah khan zeitin na experience bang kan chim bang tuah la? Experience a nuam cu nuam pah ko. Sport lei cun zei paoh ka tuah tikah khin a nuam peng ko keimah sa cun atu paih ti hna zong khi thazaang tampi in pek hau ve le so mah mah bantuk competitive a si a si ruangah khin mah pah ve le nuam pah ko. Paih lei thazaang pek a hau na timi cu na lungfim ngai tiah ka ruah. A ruang cu nihin dirhmun ah hin upa hmanh nih hin hi bantuk hi thazaang van pek hi kan daithlang chin lengmang cang. Mah lio ah thazaang peknak thinlung te he na neih i cu bantuk bia na chimmi cu a ṭha kan lawmhpi. Support zong ka ka thiam pah, ka interest pah na ti le a dangdang zei support dah na thiammi le na interest mi si? Kei cu bawlung chuih zong ka thiam, volleyball bengh zong ka thiam ve ko. Tinan keimah ka interest tak cu like i vuak i vuak ṭheo bantuk khi like more physical deuh pawl khi kei cu ka duhmi si. Volleyball te pawl ka thiam ve ko timi cu hika ram ah hin kha bantuk sianginn le si zong ah zuamnak ti bantuk ah nai zuam Yeah, atu Volleyball kha middle school ka kai lio ah voikhat ka celh ve. And then atu ka high school chung zongah khin wrestling ka tuah ve. Wrestling nai ṭhuatmi cu teh zeidah na lawh? Teinak hna na hmu bal maw? Teinak ka hmuh bal ko. I think atu last season kha undefeated ka si. How many ka tei lo? Ahohmanh nih an ka tei lo ti cu kum zeizah level ti um maw? Level si lo in khin na pound zeizat si. Oh, cucu cu nanmah sianginn ah sianginn level ah sala te nanmah sianginn ah nanmah sianginn ah cun nangmah pakhatnak na si tinak si te. A sareng cu zong cu tuanbia nan kan rak ṭial piak. A ṭha ṭha. Kawlholh kan chim sin na ṭetlan te he a van ṭha ngai ko tiah ka ruah. Na hmailei i zuam chin. Tunai paih zawn te ah khan minung pathum man na tengh kha. Minung pathum ah. Minung pathum na na tengh te. Mah ka zawn ah khan tlawmpal cu nai van din pah le pakhat a van ra le pakhat pa nih an van tengh ṭhan ka teh. Zeitin nai dinh le sau pah fawn ko a ṭhawng deuh hrim na ti maw? Mah ka cu Zeitindah ti hnga ka vanchiat a si ko. Khi ka tha ba deuh le zeitindah ka lak zong khi ka thluak nih philh dih le ka tuah dingmi kha ka thei ti lo le ah ka tei ko. Paih cu se tlawmpal na van cawn deuh thluahmah ve hau tinak si cu mu mino te nan si le kum tling lo nan si le a ṭha ṭha. Asinain paih hi Aho sinah dah paih a thiammi sinah hin na cawn bal? Na cawng bal maw? Cawng cu like ka hawile te pawl he atu Elvis zong kha ka hawipa a pai vemi kha atu a upa he a upa he Hmung Ming kha tlawmpal te mah he kan cawng ta le yeah tana paih cu like Khi sia taktak cu ka ngei bal lo. Atu ka pa siseh or ka hawipa mah mah ti khin kan tuah peng ko kannih cu. Si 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 hmailei ah i zuam chin ko ne. Cun paih umnak paoh ah kal khawh i zuam law. Tu hin na pawng pawng zeizah dah si? Atu hi like Na pawng na san zeizah? Weight so I'm like atu hi 190 like 200 bantuk kha and then atu height ahcun I'm like 5'9", 5'8". Oh, tu hi 5'8" maw na si? 5'8" pawng za pawng za le 90 na si. Pawng za le 90 cu a kei he atu he pawng za le 35 hrawnghrang ka si lai. Pawng za le 90 cu te ka fapa nih kut khat in na ka hui khawh ve ko la ti na si. Ṭha ṭha paih kong paih kong he pehpar in an tuahmi tete ah hin ngakchia na si rih ko na tein maw zeitin te tal na thinlung ah an dohmi a um maw? Hi bantuk tein si kho seh law na timi te. Khi atu natin chim bantuk in khin khi paih tikah khin mi mi tam tuk zong an um lo zong ah khin like khi hak tuk lo in khin like Chuak a lut lawng ahcun you know amah atu ring chung a ummi pawl kha amah kha teinak pek ding si ko tiah ka ruah cu. And then you know because mah ti khan a ṭhut peng ahcun caan zong pam le cu. So yeah mah khan you know tu paih cu min a thangmi pawl zong an i paih tikah khin atu a ṭhutmi le a zohmi pawl khi khi zeitindah ka ti hnga an buai an buai tuk. Maka you know kan dihlak tein theihthiam in um you know ca tein zoh khi mah ti khin a ṭha deuh tiah ka ruah. Good. Se kha se a ra lai mi ning ani ah paih committee hruaitu upa pawl he zong bia ka ruahnak kan nei lai i atu i kan fapa nih a van chimmi te kha khaka zong te a caan lak tukmi te kha kha bantuk te hna zong kha tlawmpal te hmailei ah zeitindah kalpi ah a ṭhat lai timi te zong kha biaruahnak upa vialte committee dangdang cio i upa vialte he biaruahnak mah zong kha ka van tuah chih te hna lai. Okay. So ka hin a siang a sianginn zong ah van lang hna maw hika hin a sianginn zong ah wrestling ah champion a rak laknak te si ma hi. Se ruahnak na van chimmi a ṭha. Ngakchia ngakchia in ti rih ko ning law maw kum tling lo na si ruangah maw mino te ngakchia na si ko natein a chung te pawl ah zoh dawh lo in um te pawl zong a ṭha lo timi ruah khawhnak na van neihmi te cu a ṭha tukmi thinlung put a si maw bantuk kha a zohtu kan si ai celhmi an si ah maw kha bantuk lungput kha ngeih ding a si. Cu vial cu wrestling paih kong he cun van si ko seh law. Atu hi se na konglam hi kan thei lo le nai tan ah khan kan nu zong nih khan thei lo le reaction phunphai kan tuah le lian lian kha cu a aw hla ai van a van sakmi te kha kan van theih hrulh le mu. Mah kha kha kan nu hna nih khan cun Falam ah ruah le Falam a tu le mah kha hika hin kan upa Reverend Doctor Chan Thawng Lian a fapa rak si. Kan upa ka van ti tikah Thantlang ah cun umṭi kan rak si hna lo maw. Mah cun hika hin na nu te he cun unau bantuk ṭa far te tu zong Khrihfabu bu khat te nan um cu maw. Mah kha san le nang kha kan rak thei bal lo. Na video te zong ah khan ka rak hmuh pah ko na te khan kan thei lo. Atu kha na video ka van zoh ṭhan bak khan ka van theih. Atu i hla nan van chuah tharmi kha zeidah si cu? Min ah Blessing kan auh. Blessing. Okay. Mah te kha cu atu nan van post mi te si te. Atu kha YouTube van si ka van zoh la thong 40 le thong thum hrawng nan van zoh man cang. Mino ah cun atu kha Chicago Chicago um deuh mi lawng te dah nan si kha mino pawl kha. Yeah, mah atu video chungah na hmuhmi pawl cu kan bu chung in ummi pawl si ko. Ka Vietnam hawipa zong ra le. Oh. Pakhat lawng te. Yeah. Se se. Se hla nan hla phuahmi a ṭha zoh a nuam. Cun movie nan zeimi khi action nan thiam tuk cang maw hikan cun ningzah ti phunphai nan nei lo le action nan thiam. Hla hi teh na phuah bal ve maw? Hla atu keimah te lawng in cun ka phuat rih lo. Ka YouTube chungah atu ka hawile ka hawile te pawl in khin ka phuat ko hna atu. Lian Lian zong siseh atu yeah, ka u ka u pakhat Texas lei a ummi music pakhat ka vun phuat ve keimah ka channel ah. Saha post salo in hla na phuah bal maw ka ti. Oh like yeah yeah. yeah. Mm-hmm. Fung zei bantuk hla atu kha bantuk rap rap na si ma kha kha bantuk hla deuh kong na cha pa zeizah dah na phuah cang? An an release tam tuk ngei. Atu atu ahcun like exact number cu kan pek kho lo. Ziangah ti cun khi a tam tuk kan tuah ve cu a tam sak ka ka dih ve rih lomi zong an um ve le. So pakhat pahnih cu ngei ve ko tu hi. Si. Hlaphuah thiam hlaphuah thiam rak si le tu he rap hla atu lian lian nih a sakmi chungah te na phuahmi ai tel maw? Atu yeah pakhat um rih ko ni he kan Se ṭha ani he hlaphuah thiam si le vei anu nih anu nih tlawmpal a van chimh hrin zong ah hin kha bantuk hna kha vuk tiin hla in a phuah cu an ti le kha bantuk khan hla phuah timi cu zei thil paoh he talent an rak nei le zei thil paoh khi hla an phuah colh ko. A thiam lomi hrang ah cun zeitluk i ca ṭial len zei lo len zong ah khan Hla ka kan phuah kho lo. Kei le bang hna he hla ka phuah la ka ti le tu he Bible siang ka rak kai lio khan hla ka rak phuah hnik ve le atu tiang ka di kho bal lo fung khat. Phuah kho mi hrang ah khan cun thawngṭha chimmi pakhat hmanh khi an phuah colh ko cu maw. Bantuk kha si. Se kha bantuk te talent te zong na rak nei le a ṭha tuk se. Vei na thiamnak, na talent na pahrang tu he kha bantuk artist le si ahcun kan miphun caah santlai ṭhahnem ding in maw. Khan si i zuam law cu khawh cun atu bantuk Lai peih a si ahcun thazaang pek khawh i zuam. Cun US kan um caah US level in zei bantuk support ah dah professional si ding profession si ding in i cawnnak ding tiang an maw kha bantuk tiang zong khan i zuam law a ruang cu nai zuam ahcun a si kho cu atu Joshua Van zong cu kanmah Laimi dirhmun in zoh ahcun a pumrua fate ko cu mu. Nang hna cu tukum 17 lawng na si rih cu hi nakin na van ṭhang deuh na van lian deuh thluahmah rih lai cu mu. Nai van zuam a si ahcun wrestling ahcun special na si ko. Se i kha vial kha siseh law caan nan nei lo la tu he Chicago le kir ding an si ṭhan le na chim duhmi hna um ve maw ka hin he? Hika hin bia ngai sin ah hin. Atu ka Lai holh Lai holh chim khi ka thiam tuk lo le Mirang holh in chim la but for anyone who's watching this, I just want to say thank you, for giving me your time, and you can expect great things from me. Wow, awesome. Your word is so big. Thank you. A ngaitu nan cungah kan lawm seh, mino thazaang peknak a si. Thazaang rak pek cio ding zong kan van sawm chih duh hna. Thank you.